Hora samanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiah kepikiran nami na mungkin boy pamorahok kita di pangaradiota di jamita pertangyangan songoni di jamita siganuk minggu di video on patol hason nami matuhita aka pikiran nami taringot tu jamita pertangyangan ima nagabe epistel dihita di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 turpukta sian parjamita tulu ayat 10 sada sahat rodi ayat 15 parjamita bindu tulu ayat 10 sada sahat rodi ayat 15 pos rohanami amanginang nungata jahat turpuki sahali sahat rodi 5 hali asalam tekas dapot tita ipolana dungipe talului aka dokumen-dokumen tambahan nang aka pikiran-pikiran naboi pamorahon pangaradiota termasuk ma di pikiran nami video on mungkin boi mangurupi hita laho pamorahon aka parbinotoan nang pangaradiota ngaparculu amanginang huidahami songon pandohan ijuk di para-para, hotang di parlabian, nabisuk na punahata, naoto tu panggadisan. Alai sipata di padingan nakadongan, unak polanian naoto itu panggadisan, alai naotoi oloma ajaran, jala nabisuki oloma mengajari. Nanaing dohonon nami, imahina argani habisuhoni. Imahina argani habistarani. Moledok habistaran dan apalados nian tu habisuhon alai sipata di pakatayot siganupari nang di jamita olodo mandok habisuhon di dok habistaran mandok habistaran di dok habisuhon anggu sasitongna habistaran nian imanani guruhon di parsikolahan alai mulo habisuhon ima na ro sian parsauran dohot debata dohot kedewasaan berpikir boi dotong lam timbo habistaran sasahalak lam meningkat habisuhonna alai boy dosa sahalak dang marsikola adong habisuhon di ibana diturpuk tahun dang ngapala godak kita laho manaringoti habisuhon dohot habistarani alai nanaing idauta ima hina argani habisuhon hina argani habisuhoni nunga takasi di posisi ni Raja Salomo na dihaporsiai menurat buku parjamitaon macai bodoh posisi ni imana di kalangan masyarakat, di pergaulan dengan orang banyak, di kalangan masyarakat pada masa itu dia diakui sebagai seseorang dalam posisi yang istimewa ala ni habisuhon na adong li ibana ala hapistaran habisuhon na di basa-basahon debata tu ibana ala itung pemarbisuk sasahalak perlu do ingotonna ibana dang siboto saluhut datung sude diboto ibana di partibion tung petar guar ibana namar bisuk taida mesian Raja Salomo tung pe tibo habisuhonna jala saha rodisonari dangadong dofe di partibion namandok sahalak mencapai level habisuhon di Raja Salomo ibana pe adong do naso diboto ibana secara pasti ima makna kehidupan lapatan ningolu sai dilului ibana do ahado lapatan ningolu apa arti kehidupan boy do honota mungkin diboto ibana do alai suku-sukun rohana boy do molodong suku-sukun manang molo mangalului sasahalak laho mamastihon boy do muse laho paposor rohana nga diboto nian alai adong dope keraguan di bana laho mamastihon dohot laho paposon rohana boido muse laho mengajarhon tu halak na asing jadi molotung dilului imana pe ahado lapatan ningolu mencari arti hidup mungkin saja dia paham mungkin saja dia mengerti tetapi dia ingin memastikan atau juga ingin mengajarkan kepada orang lain atau mengajak bersama-sama mengalului ahado lapatan ningolu ahado arti ningolu jadi terbatas do ibana di parbinotuanna di habisuhonna jalata kasdui
batasan kemampuan ni ibana maradopon hina balga hina timboni parbinotoan ni debata dohot ulaon ni debata. Jadi dang tardodo jolmai hapistaran ni debata habisuhon ni debata jala dang diboto jolmai sakap ni debata secara real dalam artian ahaduna yang sipatu paun ni debata ala yang go secara haporsiaon taboto do sakap nauli sakap nadenggando pambahenan ni debata. Na paduahon di turpuk taon taidama songon na masa di ngelu martiki bedo saluhutna jaladang boy jolmai mangaturhon ahado naneng masa jala partikian ahado naneng masa tuibana debatado mangaturhon hombar tutikina. Jadi molodidok segala sesuatu indah pada waktunya, nya itu waktu Tuhan, bukan waktu manusia. Di ayat 10 saredok alai anggo ibana dengan dosa luhut nai dibahen ditiki halehetanna. Partikian ni debata hombar tulo moni rohana. Marhiteon idautama debatado na mangaturhon saluhut. Lam hotma dihita pandohan jol mamarsakap dalanna ala yang go namanutuhon hombar tutikina debatado. Atong bagaimana posisi manusia dalam hal ini? Posisi kita adalah belajar dari setiap peristiwa yang terjadi. Marsiajar sian ganup partikian namasa dingoluta asa lambisuk. Lambisuk hita mananda debata dohot maka ngoluhon ngolu sigano pari hombar tu lomo ni rohani debata hombar tu partikian ni debata jala pahoton sada pakirimon dihita yang go di ujungna ulido saluhutna bahenon di debata. Jadi orang yang bijaksana itu adalah mereka yang menemukan hikmah dari segala sesuatu yang terjadi dalam hidupnya sesuai dengan perputaran waktu, sesuai dengan waktu. Tentu hikmah berbeda dengan hikmat. Jadi marsiajar hita sian ganup namasa. Jala marsiajar maka maulilatehon ganup namasa. Dingulu si ganupari. Marsiajar maka maulilatehon tusima umbagas hita. Ditogihot turpuk tahun mololao hita tu tema minggu. Aladuk imana makanan dan minuman adalah pemberian Allah. Silihon-lehon ni debatado si panganon dohot si inumon. Umbagas mahita manaringot taringot tu namak kamauliatehon ahape nadong dingoluta. Hombar tu partikian namasa. Si panganon, si inumon, ngelu si ganopari. Molo tahilaladoi silihon-lehon ni debata masuk maturpukon tu hita. Alai molu tahilaladu ala ni gogotta sendiri, ala ni hamalo otta. Jala taboto do mengatur hidup ngoluta. Beberapa tahun ke depan dang masuk turpuot tu hita. Tiap turpuhon ditogihot do hita songot pandohan di bahasa Inggris. Hope for the best, but prepare for the worst. Toktong mahita makirim na dumenggan. Alai kom mangarari do hita tu akatiki hamaolon. Aladak kita mengaturhon. Jala di bagasan sadaha porsiaon pakirimon ia di ujungna uli do saluhutna bahenon ning debata. Anggiat boy mangurupi hita amanginang.